Misy 30 lantaray, ao anay dinay, alay garaid alkala yon. Fa hainao koa. Nagnino ka nivagnao tamy voalohany igny hoe fona fa tsy disponible, fanamboariko saiko avô Jeriko ka amin'ny histoire mombanao. Enao fono fangage nefa nombala nagneky zaho, jomde mamila filano karavadilove nefa za tamin'igny nagnontany anao efa manambady maano jomdaiky ny fôsany marigny atsegny zaho aminao fa tafiditry laligny. Life a disguy ambarazao fa zareo fa môky za faleo amy filafilanao sanandro io efa hitany marigny za tsy ditry laligny fa ambarazao ambarazao iavanao saidrikine. Baby girl karaning mavita mamorky, ko e karaning din samborky idada udi ndeg zana asborky tangine umana zay andai yorku fa izrat fanga mavita mamorky mamun mamsavi masak mamunotsi mavavi tenga lede mun roviavi zana ndenga voloning na donsar tenga na manganze matanga na timamuta menga fasa kendek na doni mandudu pandenga fasi ekrana nyinwa sa zamis makenga via venga tekwistalo fa entara bevara na mpago memavo marmar sana kol meta sulanao satanao falandat kesulana Life a disguy ambarazao fa zareo fa môky za faleo amy filafilanao sanandro io efa hitany marigny za tsy ditry laligny ke ambaraza mo ambaraza iavanao saidrikiny. Misy 30 lantaray, ao anay dinay, alay garaid alkala yon. Life a disguy ambarazao fa zareo fa môky za faleo amy filafilanao sanandro io Efa hitany marigny za tsy ditry laligny fa ambarazao mo ambaraza iavanao saidrikiny. Love DJ NBL on the tribe.